Pharmacie ferme. Cassons les éprouvettes les unes.
fallu ce soir-là que tu te heurtes, que tu fasses face à la porte de la pharmacie. Une porte en verre, une porte automatique de celle qui s'ouvre peu de temps avant que la personne qui souhaite entrer ne pénètre dans la pharmacie, oui. Guidée par un rayon infrarouge capable seul de détecter la chaleur humaine. Tu avançais autrefois dans les couloirs et les rayons de cette pharmacie en quête de gel royal, en quête de magnésium, en quête d'oméga 3 et 6, en quête. Y'a pas à dire, on est quand même une bonne fanfare, merde, ça vous met d'aplomb, ça. Une vraie, même si c'est pas facile de lancer sur la musique militaire, mais quand même, merde, une bonne fanfare, merde, quand même, ça nous éviterait. Tu te rappelles quand tu as suivi cette fanfare composée d'hommes miniatures, de trompettes miniatures, de tubas miniatures, de saxophones miniatures et... De tubas miniatures, je l'ai déjà dit. De... Enfin bref, tu les as suivis. Et tu as avancé vers le chemin lointain qui t'éloigne de la pharmacie. Une fichue bande de lèpreux chaudes, oui. Des lutins échappés de la forêt, égarés dans la jungle citadine, dans la forêt urbaine. Que faisaient-ils là et pourquoi les as-tu suivis? Et pourquoi a-t-il fallu que tu te perdes loin du bitume, si loin du macadam, si loin des immeubles? Pourquoi es-tu parti de l'autre côté du périphérique? Il a fallu que tu avances, que tu suives les pas. Là où je suis passé.